Faire l'exercice هذا, on va voir les formes d'ionisation d'un acide aminé basique. Dans l'autre vidéo, on a un acide aminé acide, l'acide aspartique. Dans ce cas, on va travailler sur un acide aminé basique, la lysine. Donc tout d'abord, كنحتاجو les pKa ديال COH ديال NH2 et le pKr ديال la chaîne radicale. Donc كنرسمو واحد لا لين اللي كتمثل l'évolution ديال pH من milieu très acide vers un milieu très basique, et on va mettre les pKa من أصغر وحدة لأكبر وحدة. Dans ce cas عندنا الأصغر وحدة هي ال pKa1 حيت عندها 2,20. كنرسمو هنايا كنديرو pK1 هي la première, pK1. Puis عندنا la deuxième هي 8.90. دونك ماشي بالضروري يكون pKa1 زائد pKa 2 عاد واش pK3 اللي عندها اصغر فالور هي اللي كتسبق. وي كنديرو pKa 2 عندنا لا dernière هي pK3. دونك حنايا في هذا لو كا هذا في ان ميليو اسيد تري اسيد كيكون عندنا لابوندونس ديال لي H+. دونك لا فورم ديال ليزين كيكون فيها بزاف ديال لي H. دونك COO او ليو ديال COO موان كتكون عندنا COH، او ليو ديال NH2 كتكون عندنا NH3+. في لاشين راديكال الا كان عندنا دي جروب كاربوكسيل تا هما كيكون عندهم H COH، ولا كان عندنا دي جروب امين كيكونوا NH3+. Mais en passant vers un milieu qui est basique, donc qui connaît H+, ou là vers un milieu qui est acide, qui est les H+, c'est qu'il y a. Donc dans ce cas, on va perdre, puisqu'on va aller vers un milieu qui est basique, on va perdre un H+. Mais خصنا نعرفو شمن واحد ان اتاكيو، واش نحيدو اش من لا فونكسيون كاربوكسيليك هادي، ولا من فونكسيون امين، ولا من لا فونكسيون امين اللي كاينه في لاشين راديكال. حنا ملي كنكونو دايزين فيغ ميليو بازيك كندوزو على لو pKa1. دونك لو pKa1 هي ديال الجروب كاربوكسيل COH. دونك COH هو اللي يتحيد منه واحد الاش. كنجيو بحال هكا كنمسحو هادي وكنديرو ان سي موان، سيتادير كو راه واحد الاش مشات. Par la suite, donc كنكملو بحال هكا وكنديرو la troisième forme. La troisième forme وصلنا ل pK1,2. donc نحيدو من لا فونكسيون ديال لامين هادي، نحيدو منها اش ديالها. دونك نعاودو نفس الحاجه بحال هكا نديرو اتاكيو. نورمالمون خصني ندير بحال هكا. on va attaquer le groupe amine NH3+ et où il y a NH2. Donc, c'est bon. Et pour la quatrième forme, donc on passe par le pK3, le pKr, la dernière pKa, et on va attaquer la chaîne radicale. Il va perdre un H. Donc la chaîne radicale fait un NH3+, on aura NH2. Et voilà. Maintenant, il faut mettre en place les charges. Maintenant, la première forme, maintenant 2+, plus, donc on va mettre A2+. Pour la deuxième forme, on a 2 plus ou 1 moins, yani 1 moins. Plutôt 1 A plus. Pour la troisième forme, on a 1 plus ou 1 moins, 1 plus. Donc on a A plus ou moins. Ou la dernière forme, on a un seul moins, donc on a 1 moins. هاد لا فورم اللي عندها ا بلس اللي عندها اون ايغاليتي في لي شارج، ولا عندها كتسمى نوتر، كتسمى لا فورم زويتاريان. هادي زويتاريان.
ou là polaire. Zouétarien, donc je pense TT, zouétarien. Donc d'abord, je vous نحسبوا le PHI, le pH isoélectrique. La forme, je vais dire بأن le PHI est égal à la somme, le PHI est égal à la somme des les pKa qui entourent la forme zouétérienne. Il y a pK2 et pK3. On va les dire la forme zouétérienne, A plus ou moins. Donc, on donne la somme d'elles et on divise par 2. pK2 plus pK3. pK3 multiplié par 2. Divisé par 2. C'est bon. هذا هو التمرين ديالنا.